من الجزائر البيضاء مشاركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر دي زاكرو دو شوبينغ يجيو يشاركوا في ميس شوبينغ باش تختار كل واحدة من البنات لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع أيضا لو تيم. هذا الأسبوع الخبيرة والمختصة في الموضة والمكياج ياسمين. مساء الخير عليكم البنات ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. تقترح تحدي للمشاركات باش كل واحدة من البنات تروح تعمل شوبينغ ومعها مبلغ مالي محدد والوقت كله ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في التام تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في التام ديالنا. المشاركات جالسات في الشوروم وكل واحدة تنتقد خطها حتى يوصل دورها. وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق أي كريتيك بوينتو pour chacune لكل واحدة. Le jean très bien, le jean très bien parce que voilà c'est un jean taille haute. في كل عدد ياسمين نوز امبوز لو تيم الموضوع والمبلغ المحدد للمشاركة والوقت ساعتين فقط. لازم عليك تلبسي غير لو بلا وتجري مور الوقت باش تكوني في لو تيم المقترح عليك واللي لازم تحافظي عليه وحذاري ثم حذاري انك تكوني اور تيم. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. بعد ما شاهدنا وتابعنا البارحة المتسابقة الأولى كوثر طالبة جامعية اللي جاتنا من باتنا. Elle avait choisi sa tenue dans le thème styli en pull en laine. في الشوروم البنات عطاو لها 8 نقاط من عند نسرين، 7 نقاط من طرف أسماء و6 نقاط قدمتها لها سهام. توجور في لو تيم ديالنا اليوم رايحين نشوفوا أسماء ونتبعوا سون شوبينغ ولكن أرواحوا نتعرفوا عليها في ميس شوبينغ. Bonjour, c'est Asma, j'ai 26 ans, je suis commerciale dans l'événementiel. Mon style vestimentaire, c'est tendance et en même temps original. Le thème de Yasmine, tendance avec un pull en laine, il est bien, ساهل. C'est la saison, هذا هو الوقت اللي نلبسوا فيه لي بول en laine. أنا ماشي معرفة نلبس بزاف لي بول en laine, mais je vais faire de mon mieux باش نكون أنا هي ميس شوبينغ. Bye bye. Bon, Asma Bentley, candidate très intéressante. J'aime bien son look, j'aime bien son style. J'adore le sweatshirt qui Kent Lepsetou, c'est très tendance. Charles Hatanik, j'aime bien comment elle les a coiffés, les ondulations hadouk devant. Donc Asma, نتكل عليك تلقاي لي un look branché et original qui m'a قلتي لي نتيا. Et je te dis bon courage pour ton shopping. الوغ دوكا صافا اني كالم ما لازمش نقلق روحي باسكو كان نتقلق ما نعرف نجري البيدجي ما نعرف نجري الوقت ساعتين التقلاق خليه عن جنب. il faut garder son calme. ودرك نشوفو كيفاش راكي تشوفي لو تيم؟ لو تيم اللي مديتونا ياسمين توندونس افيك ان بول ان لين هو ساهل ان بليس اليوم راهي تصب شتا ودوغينافون حتصب شتا دونك البرد طاح سوا اما الواحد كيما يشوف واش كاين في لي بول ان لين الخشن باش ما نبردوش. دونك يعطيك صحه على لو تيم ياسمين. ميم البنات كامل يكون عجبهم لو تيم باسكو طاح سوا مع لا سيزون تاع البرد. Notre budget est suffisant. لازم تعرفي كيفاش تصرفي. دونك ميم البيدجي اللي مدوهولنا 20 دينار صافا نقدروا نشرو به اون توني كومبليت من لي شوسور الساك. مي بون بو با سبيرميتر حاجه بزاف فور مي لازم نشرو كلش بالبيدجي هذا اللي مدوهولنا مي نورمالمون صايغه ان شاء الله. اسماء الوقت كتير غالي نسبا. دونك بور لو طون 2 اور نورمالمون يكفيو مالغري كو نقدروا نخيروا نشوفوا بزاف حفايس نقيسوا بزاف حفايس يفوت علينا الوقت مي جوستومون لا كومبيتيسيون لازم نجريو فيها الوقت وانا ان برانسيب جو سوي سبيد 2 اور نورمالمون يكفيوني
j'espère que j'aurai toute la tenue ou la mise en beauté en 2 heures, Inch'Allah. Alors Yasmine, le thème اللي مدته لنا tendance يتسنى sûrement لازم نكونوا tendance, ça c'est clair. لازم يكون Ton avis pour être tendance, c'est dans le thème. Comment? tendance لازم نكونوا d'actualité, نكونوا branchés. Il faut pas t'aider un truc très simple, genre un truc basique. يتسنى بحاجة vraiment tendance et branchée. راكي تباني لنا فاهمة notre thème. C'est bien. On est arrivé, Asma. Time to shopping. بالتوفيق. صباح الخير. صباح الخير. Ça va? Alhamdoulilah. Alors, je suis candidate pour Miss Shopping. Le thème تاعي c'est tendance avec un pull en laine. Et داك ما تقدري توري لي باش نغاولو باسكو ما عنديش بزاف الوقت. Oui, bien sûr. صحيتي. Alors. Les couleurs, même les tailles. Avec les pulls en laine. صحة. ثاني. عندك l'embarras du choix dans cette boutique. Juste savoir واش لازم تشري. Faire le bleu. شو بان. Dommage, c'est pas de la laine, c'est une belle découpe, mais la matière, c'est pas de la laine. Impossible. Oui, ملزوم عليك انك تكوني dans le thème, c'est très important. Mais ça reste un gilet, c'est pas un pull. Même غير على le pull. اسمع، الوقت راه يجري وانتي ما اخترتي ولا شيء. تعيشي سامحيني. كاين دي بول اون لين بهاد لا كولور. Oui, madame. وي كاين. داير في 3950. صافا يدخل في البيدجي. برافو اسماء. بون بوان. لازم تشوفي الاسعار وتدرسي المبلغ مليح. Ben, continue à choisir et prendre des tenues pour l'essayage. معليش نخير هادو. دونك جي في مون شوا، لقيت هاد لي شوسور مع لي تونو اللي خيرتهم ونشوفو. Alors, pour la première tenue, Pas mal pour la première tenue. Bordeaux. Donc, j'adore la couleur. C'est une couleur les blanche de peau. Bon, je ne suis pas blonde châtain, mais ça va. لون راهو بزاف فاتح. Est-ce le même cas chez les filles? Asma, je l'aime bien, mais ماشي هاد le pull. S'il te plaît, ماشي هاد le pull. Elle est horrible. Le pull aussi, avec ses petits détails qui illuminent et tout. Elle peut être une concurrente بهاد la tenue, oui. بعد التجربة تاع كوثر في العدد الأول، واش تقول لي في لا توني تاع أسماء؟ أسمع تريكو نتاع الصوف un pull en laine ماشي تاع قاطفة. Pour moi comme ça t'es complètement hors thème. Notre experte pour le pull de Asma, est-ce qu'il tombe dans le thème? هذا سي با فريمون ان بول اون لين ماشي هكا يعني ماشي هاد لو بول راني شافته بول اون لين في راسي سي با اون لين انا حبيت صوف لو بول سي با فريمون ça c'est pas ce que j'attends من الثيم. Un beau jean, une belle couleur. Il est simple, ما فيهش بزاف ماشي مقطع ماشي بزاف ديلافي. Simple, juste ce qu'il faut. Par contre, par obligation طويتو زوج طويات parce que جاني طويل. C'est le seul truc اللي ما عجبنيش. لو جين مطبق هكاك عريض بزاف، الطبقة تاعو عريضة بزاف. J'aime pas du tout.
J'aime bien le pantalon et le petit détail au niveau du genou. Je trouve ça assez joli. Ça s'accorde. جاو شابين كيف كيف. Alors là, le jean retoussé هكداك. Genre تاع دراري صغار. دراري صغار با سو بوان. Je la trouve pas كاع في لو تام. تبان قديمة. بصح لازم تعرفينا وعلاش قديمة وراي ياسمين في ذلك. Le jean, bof. En plus, j'aime pas du tout كيفاش elle a retroussé من تحت. C'est vraiment pas joli mettre retroussé chaque un jean. دابا حبيتي تقلبي un jean من تحت, il faut vraiment un petit pli. ماشي هكذا بزاف ثلاثة, ça fait gros, ça fait pas joli, c'est moche. Le jean, vraiment, c'est pas comme ça, c'est pas tendance. دوكا نروحو لا شوسور. لا شوسور دون elle est assez simple. alors فيها سبتة وحدة ماشي بزاف. تاني عجبني باسكو بماتيير, فيه دو ماتيير ديفيرونت. لو طالون مارون, سي اون كولور ديفيرونت تاني. Les bottines هادوما les années 80. Apparemment, صحاب les années 80 سهام راهم بداو يزعفوا عليك car ce sont des années de créativité et des tubes. ماشي كاع شبان. بون هما جايين على حسب لا مورفولوجي تاعها مي ماشي وقتهم خلاص سي ديمودي. Et les chaussures aussi, j'adore. Je trouve ça parfait. Les bottines standards. Rien de waouh. فيما يخص la bottine, que dit notre experte? Le talon hada, il est plus tendance. Donc les talons qui sont tendance, c'est des talons bien carrés, bien gros. Hada, la forme du talon, elle est pas jolie, elle est pas très tendance. En plus, c'est des xbita, que j'aime pas trop. Change de bottine, Asma. Sont pas validées. fait une bandoulière. Donc la couleur c'est بزاف شابة. هذه c'est une pochette extérieure مليحة pratique. داخل تاني واسع. فيه دو pochettes داخل. C'est bon. C'est bien de penser un sac. Super. Donc انا جاب لي ربي جامعه لا تونو. شغل كنتي مزروبه رحتي تريكو سروال هكا وخرجتي. tu n'as pas fait d'effort. Et la tenue? كون جيت في لا تونو هذه تاعها نكذبش عليك ما نخلي والو نبدل كلش. Je crois que les filles vont aimer, mais on partagera le même avis concernant la petite pochette. Parce que la couleur, je trouve pas qu'elle va avec le tout. Elle est trop simple. En même temps عندها ستيل قديم. باش شكيت راح يعجبهم بزاف. بالك كاين كاوتر يعجبها مي ما شكيتش لوطخ يعجبها. ميم سي يعجبهم ما يعطولهاش اون بون نوت. بون هاد لا تونو مادا بيا انا تجيبيها باسكو L'égoïsme apparemment راه واضح chez les filles. كل وحده حابه تدي لو تيتر ميس شوبينغ, c'est normal. يا با د كونكورونس. ما شكيتش ياسمين حتنوطيها حاجه مليحه ميم البنات. Donc, continue comme ça. Le sac, la couleur, c'est pas ça du tout. Le haut. Bon, le sac, il est sympa, mais le haut, je ne قعدتي غير انت ياسمين يا درا اذا تعجبك لا تونو تاعي ولا لا. Valide ou pas? هاد la tenue, franchement, complètement, ما عجبتنيش. Ni le haut, ni le jean, ni la bottine. Asma, je suis déçue. Je veux une autre tenue, mais je m'attendais à mieux, منك. Ça, c'est vraiment pas sympa. نروح bon عجبتني mais نروح نقيس la deuxième tenue pour voir ce que ça va donner. Prochaine tenue, vite Asma. Alors, la tenue جديدة. Donc c'est un style carrément différent. Déjà بدلت les chaussures لبست des baskets. Donc نبداو بالتريكو. Donc تريكو مانيش سيغ بلي سي د لا لين. Et pour cette tenue, يا درا واش يقولوا البنات؟ Par contre, j'adore le collier. Il est super beau, surtout argenté, avec le pull qui est bleu nuit. J'adore. بزاف عجبتني هاد لا تونو qui donne un style décontracté, j'aime.
Elle est dans le thème. Le pull, ça va, ça peut y aller. La couleur تاعو شابة جاتها على وجهها. Le haut, كيما يقولوا les Algériens, قاستها. Apparemment Yasmine, Asma راهي تلفت لها العلان. Bof. Bof, bof. Alors déjà c'est pas un pull en laine ماشي هذا هو اللي نستنى حبيت un pull en laine حبيت الصوف حبيت التريكو تاع الصوف خشين تاع البرد اللي يدفي ça c'est pas le pull en laine اللي حبيته حبيت un pull en laine صوف. Donc j'ai associé à un jean couleur claire. Donc c'est un jean très simple. عجبتني la couleur. Bon, le pli هذا ثاني c'est par rapport à la longueur. Donc je ne sais pas est-ce qu'un قصير على les jeans يخدموهم كاع طوال. يكون جين طويل خير من اللي يكون قصير. نو. والبنات واش يقولوا؟ Pantalon, je valide pas. Le collier ou les baskets médiocres. Le collier, ça fait un peu soirée. Les baskets, ça fait décontracté, bien sûr. Alors, le collier, je suis là. Asma est dans le thème, Kautar. La كانت تخرج هكا. Bon, je la mettrai dans le thème. Mais pour le jean et les baskets, mais elle n'a pas fait d'effort du tout. Change de look Asma باش ياسمين والبنات يحبوك. Bon, أنا هذا اللوك كيف ما عجبنيش. Même si bon ça lui va bien, elle est jolie. Mais ماشي هذا واش راني نستنى من هذا لو تيم. Le pull en laine راهو غايب يا أسماء. Et les baskets. بزاف. نمشي بهم à l'aise, donc c'est confortable. راهي في الثام لابسة بيان عجبتني. Bon, les baskets, très standard. راجل كل لابسهم. كامل عندنا باسكت كيما هذا مخبي في الدار quelque part. Donc tu n'as pas fait d'effort. Dommage que le jean ما جاش معاه. Même les baskets d'ailleurs. لو كان دات les baskets bleu nuit كيما هو بالك تجي. Je suis un peu déçue. Esma, je m'attendais vraiment à plus d'originalité de ta part. Mais bon, on va voir où chaque حتخيري. La tenue تاعي عجبتني بزاف. Pour moi, راني في le thème. نقدر نربح بها ان شاء الله وكان يمدوا لي دو بون نوت لي في وياسمين بيان سور نقدر نربح. Notre experte حطتك hors thème. غيري la tenue. Next. Une très belle couleur moutarde. Ah, voilà. C'est beau le simple, mais pas le cas عند ياسمين والبنات. Ça reste dans le simple. كيما كنتوا تشوفوا دخلت شويه تريكو في السروال باش يبان لو ديتاي تاع لا سانتور باش ما نكونش درتها بور ريان اي سا دون بيان بور موا سي تري جولي. Voilà, le jean, c'est une couleur que, bon, à mon avis, qui va avec le moutarde. Ben, si tu le dis toi, en tout cas moi j'aime. Comme première impression, j'aime bien la couleur du pull. Ça vire entre le moutarde, j'aime bien. Je trouve que c'est joli comme couleur. Bon, le pull j'aime bien. La couleur ça va. قد ما قدرت. Et avec le jean? علاش ما كاش لي جين سكيني؟ علاش tu prends هكذا تروتوسيه بون بلوس بهاد لا فاصون؟ هذا le pull déjà il est plus joli. خير من الآخر. Beaucoup mieux d'ailleurs. بزاف خير من الآخر. هذا le pull je préfère. Donc les chaussures, j'adore le talon. Il est carré, confortable et tendance, surtout داخل في le thème. Écoute Asma, البنات راهم طايحين عليك بلي كريتيك. Les bottines j'aime pas. La couleur ça se marie pas avec le pull. Marron مع الموتارد لا علاقة. لا علاقة. أعطينا البديل. J'aime pas les chaussures, la couleur des chaussures. Les bottines تاني هايلين. J'aime bien. Les bottines. La bottine tanit. Voilà, la bottine hadi, je préfère le talon. C'est had les talons qui sont tendance, had chta. Donc la bottine aussi, elle est sympa. Je suis d'accord. Il faut juste accessoiriser. الحاجة الأخرى اللي شريتها c'est le sac. كما كنتوا تشوفوا فيه deux couleurs. Une petite touche تاع la couleur des chaussures. Et le rose que j'adore. Bon, j'adore le rose, c'est une très belle couleur pour moi. Les filles, Asma est dans le thème. Pour dire qu'elle est dans le thème, oui, elle est dans le thème. Elle a un pull en laine.
مي توندونس جو سوي با تري سور. بون لا كان جيت انا في بلاصتها ندي اللبسه نبدل لو ساك. Oui, la même couleur, le haut du sac a la même couleur que les chaussures. وانت سهام راكي مع نسرين؟ ما شكيتش بهاد لا توني elle va avoir des bonnes notes. En tout cas pas de ma part. واي وعلاش؟ مي ان شاء الله في لا بروشين. لو كان انتيا واش تختاري؟ لو كان جات ليا انايا جو برون بالك لو بول مي با افيك لو بانطالون با افيك لو تروك مي بالك جو برون لو بول مي ماشي l'ensemble complet. Donc la tenue déjà, elle est mieux que les قبلها. Beaucoup mieux. Le jean est mieux, le pull est mieux et la bottine est mieux et le sac est mieux. Donc déjà تطور ملحوظ. رانا نشوفوا بلي راكي درتي تطور ملحوظ عند ياسمين. شحال نعطيلك؟ انا مادام سافو في 18000 دينار. 18,000 دينار هو المبلغ المستحق بوغ تا توني وبقاو لك 2000 دينار. نستج كاع الوقت تاعي شحال قعد لي؟ 25 دقيقة. انتباه يا البنات. Attention car Asma va rentrer sur le podium. والنظرة الجماعية ما عندي ما نقول لكم راهي نارية. Vous notez les filles pour Asma. خمس نقاط من عند سهام. ست نقاط عطتها لها نسرين. و7 نقاط أعلى علامة قدمتها لها كوثر.
وبعد ما شفنا النقاط تاع البنات بوغ أسماء وعرفنا واش اختارت بوغ نوتر تيم ستيلي اون بول اون لين، باش غدوة نتلاقاو مع المتسابقة في عددنا الثالث اللي هي نسرين. راح نتابعوا ونتبعوا سون شوبينغ ونشوفوها راح تطيح بالتام وتكون ميس شوبينغ. تبقوا على خير. No me digas lo siento, dejaste de amar hace tiempo. Mientras escucho no me da igual, juro que nada parece normal. No me digas lo siento, dejaste de amar hace tiempo.